Gis gomasa, na kataya imanto na miyagbagba iran a Syria ago giya Iraq. Na di ta katawan na ino ron man a imirag sa Marawi. Ha? Pamana, koyaw mambo giyangkaya Marawi ka tomitimbang sa Syria ago sa Iraq. Miyagba Iraq ago giya Syria, na giba iran man a Marawi. Aya maana na tanto tano na manga lalalag a manga Mranaw. Ka sii tano mapd sa giyangkaya pamana, miyakalala a kapagawida a akal on. Na giyanan pamay i manga kowan ami rkano, para di kano pamana kadadagan sii ko kapagintaw niyo, na totorosi niyo so manga ulama a Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya niyo bo pmakinega. Opama niyo pmatiya angkanan a manga post iran sa Facebook, a di san i mangaloy sa mbarang-mbarang a bibida kapit na khapakay a kasanangan o nga adn a shaytan iyan. Kataya, aya miyakapiyapiya pmatiyaan so manga post iyan na isa on na giyangkoto a si Nasruddin. Nasruddin Abdullah, kagiya skaniyan i psmbag kiran. Na aya niyo pmbatiyaa. O ba niyo pmbatiyaa angkoto a manga Ash'ari ka khadadakano iran sii ko kowan ka sosolkan a Iblis. A giyangkoto a kowan si Doktor Atta, na isa skaniyan pn a di pkatigr na mapnbag iyan siran ka. O kataw ron na si Doktor Atta na o madang iyan siran, na ba niyan siran flying kick. Sa kapamana kaotg iron ka. Pamana kagiya mambo riya, margn mambo so kapit a korek, na ba nga pphkaribata. Na giyoto i kapagotg i kiya giyoto. Na balasan siran on o Allah ka mabalantan siran. Sa kami pman na di kami makapmbalantan, ka tanto a kowan a da manga adat iran sa ulama. Tibolog a pamana, ipsinta ka iran, isinta ka iran, o di na nganin san i sowan iran, na sabap roo na ba kami nggegenak. Na ino ka kataya si Amrullah, pd a di kiran mndi kowan. Manmbag. Na giyanan aki manga bangsa mi, maito ka kowan akn sii, kagiya lamban akn on si Doktor Farouk. Ka an iyan mapakatas, ka skaniyan mambo na ngaya di ka pagosaya sa nga manga kokoman, na langon a pakaiza iyo na makapasad magosay na pakaiza niyo ron ka insha Allah na manapanak sa atay so manga smbag iyo pakaiza sa sana kamo tagoy sa diyangka. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.